Bọ́dé mo sọ fún wọn sí ilé kéèyàn lọ sí yunifásitì kò ní BSc ní political science kò tún ní masters ní political science pátákó àgbègbè wa ní PhD ideology tán ló bí kò lè ní ju nǹkan yẹn náà lọ tó ṣe gbogbo tó máa lọ kọ́ náà nìyẹn. òun tún lè máa lò. ó lè máa lò. Ìmọ̀ Balógun lọ́lá nìyẹn ọ̀nù o Ṣàyídé Òṣùpá. Ìbá Kọ́láwọ̀ lè bàbá olóyè o. Kò kalẹ̀ pọkàn lúmi Akíìmù. Gbogbo amú kòkò Akíìmù. Ìbàláyà bá ti mọ́ta ìyálóde. Ọ̀rẹ́ tùsẹ̀ náà màmá mi. Ìyálóde láyé ní òsè náà tù o. Ìbàlájà kúmúrà ìyálóde. Gbogbo ṣàtà olú ìyálóde. Ìbàlájà rí sí ká ìyálóde. Gbogbo amú kòkò rí sí mi. Ìbá sílífà ìyálóde. Lábúlé kéré sílífà ìyálóde. Ìbàdàn wá gbá bí ẹ̀ka o. Gbogbo abúlé kéré o, bàbá mi dòwó o. Ìbá Mùsùlùmí Yusuf bá màmá mi, ìyálóde orí mi o. Thank you.